Has it ever occurred to you that the reason some people publicly defend or support someone who is being senseless or being foolish is not because they are also foolish or senseless? No. It is because they are enjoying the joke the person has become. So supporting the person, encouraging the person, gives them more fun. The person makes a joke of themselves the more, and it serves a purpose for them. Has it ever occurred to you that the reason some people publicly support or defend someone who is being senseless or foolish, it's not because they are also foolish or senseless, but it is because they are enjoying the joke the person has become. So supporting the person, encouraging the person gives them more fun. The person makes jokes of himself and it serves a purpose for them. Popular Nollywood actor Emeka Amakaeze for the second time don drag out Yul Edochie like I pass my neighbor generator for internet, say, "Omo, guy, you dey FK." Recall, few weeks ago, Yul Edochie come call out popular journalist Rufai Oseni, say why e go dey address im guest like that? Say as a popular journalist, e no suppose to dey insult or in that aggressive manner dey interview im guest and APC chieftain for in that manner. Yul Edochie come tell Rufai Oseni make him shut up. Say, "Yes, I command you to shut up." No be small thing that week o. Na from there, this our popular actor, Emeka Amakaeze, for the comment section, come tell him colleague say, "Learn when to shut up. Learn to know when to shut up." Say, "This is becoming too much." Say, "You have brought Nollywood industry to the mud just because you chop the forbidden apple. No be you start to be proud polygamist, but this your own now don pass, be careful. It's obvious you are under a spell." My people, make I read the comments wey Emeka Amakaeze drop. Yul should learn to know when to shut up and go boil an egg or do something else. What in the name of struggling to make sense is this? Person come even reply Emeka Amakaeze say, "Respect your senior colleague, oga. You sounded like it's personal." Na him come even reply the person, this Tina Omovo, say, "Are you always this dumb or is something that just comes and go?" Because this Emeka say, "Enough is enough. Yul Edochie should learn when to just shut up and go boil an egg." Like, he's coming out on social media every day to make a mess, a joke, a fool of himself is becoming too much. And just yesterday, my people, the same actor, Emeka, come give Yul Edochie another memes. Yes, so say, has it ever occurred to you that the reason some people publicly support or defend someone who has been so senseless or foolish is not because they are also foolish or senseless, say, but it is because they are enjoying the joke the person has become. So supporting that person, encouraging that person gives them more fun. Say, the madman dancing on the street and people are clapping for him and enjoying the madman's dance does not mean that the madman know what he's doing. But to the madman, he thinks it's normal, whereas it's not. That is just the irony of life. Say people wey dey support Yul Edochie, they are not supporting him because they love him, but they are supporting him. They are supporting and encouraging him because they are happy, making fun of the jokes Yul Edochie has become of himself. Say that is just it. Yul Edochie is not making sense of recent, and people wey dey support Yul Edochie should be advising him instead of supporting and encouraging his foolishness. Say as it is now, they are tired of Yul Edochie. Judy Austin has truly and actually reduced him to nothing. That Yul Edochie don't even know when to shut up. Yul Edochie don't even know what to say at the right time. Say they've never seen anyone who is more senseless and foolish than Yul Edochie. My people, stray bullet just dey meet Yul Edochie up and down for the comment section of Emeka. Say, omo, this memes, this troll, na for Yul Edochie. Like, no doubt, say this guy truly just dey pity for Yul Edochie. Like, How a mighty man like Yul, how has the mighty fallen? Once upon a time, a respected Nollywood actor. Once upon a time, a presidential candidate. Wey be say dem even dey campaign before say e wan become president of the Federal Republic of Nigeria. Na im online in-laws now take dey play ball for comment section. My people, no be small thing o. Yul Edochie don enter one chance. Like all his colleagues are so angry with him. Yes, say Yul Edochie, e no be like say na Pete Edochie born this man at all. Like, how can a lion give birth to a dog? Say this parable wey this our actor Emeka come give now, say madman wey dey dance for street, people dey clap for am, dey laugh. For im mind, im dey feel say na im normal, na good thing im dey do. Unfortunately, e no know say e no normal. Na that situation na im Yul Edochie come dey every day, dey bring Judy Austin, dey do anyhow for social media. For im mind, e no know say omo, im dey error. My people, make una drop una comment o. Like this one na fact on fact. Like this one na real better memes. Wey e be say Yul Edochie suppose sit down, reason am say this Emeka Amakeze, na im dey talk to, and e just, e mean no harm, but e just need to advise am. Make Yul Edochie take a chill pill. Make Yul Edochie sit down, reason im life, how im life be before e meet Judy Austin and how e be now after e meet Judy Austin. My people, make una drop una comment o. Omo, I love this parable wey Emeka drop for Yul Edochie. Say, has it ever occurred to you that the reason some people publicly support or defend someone who has been so senseless and foolish is not because they are also foolish or senseless o. It's not because they love what the person is doing, but it is because they are enjoying the joke the person has become. Yes, na be wetin people wey dey clap for Yul Edochie, wey dey support am of his foolishness, that is what they are doing. They are just enjoying the joke Yul Edochie has become of recent. Yes, so supporting the person, encouraging that person gives them more fun. They are catching fun seeing Yul Edochie displaying his stupidity on the internet space. My people, make una drop una comment. Everybody don tag Yul Edochie for the comment section. Say, Yul, come o, come and take your sop. This one na for you. You need deliverance. Yul Edochie need fasting and prayer. They need to go kabash for this guy head before that spell wey Judy Austin cast on am go clear. To Judy Austin now, Yul Edochie is doing the right thing. To Judy Austin, Yul Edochie is just displaying his intelligence. Unfortunately, to people wey be say dem dey see life the other way, dem know say Yul Edochie no dey talk well. Like, this is just foolishness and senselessness. Yes, so it's a bitter truth anyway. No be say people dey insult Yul Edochie or even me wey dey analyze am, but Yul Edochie is grown enough to actually know when to shut up. Na you break the rules of marriage. Na you had extramarital affair with Judy Austin while you were still legally married. Na you betray your wife, May Edochie trust and love. Na you, your pikin kpai, you no even know whether something happen to you. Na you still dey come out every day, wan come dey justify your actions. You dey come out every day on social media, wan come dey seek social media validation, say you are happy with Judy Austin. If you are happy with her, then let it be. Allow Nigerians, let them get peace of mind, because social media is not for Yul and Judy Austin. My people, make una drop una comment o. Emeka Amakeze, our popular Nollywood actor, just come out for Yul Edochie, like e no just go through the corners. E call im name, say, "Yul Edochie, you should learn when to know when to shut up and go boil an egg or do something else." If e be say you no get work again, you just dey outside for Abuja there, dey seek for appointment under Tinubu administration, and you don't even know what to do, you don't know what to say. Say make you go boil egg, at least that should keep you busy. Hey God, na wa o. Stray bullet just dey meet Yul Edochie from everywhere, even from his colleagues for the industry. Ha! How has the mighty fallen? Guys, drop your comments at the comment section. This na Baz News. God bless you massively. Stay tuned for more updates. And always remember to put up the post notification bell so that anytime I dey upload any latest updates like this, you will get notified and be the first to watch. Omo, this one na real parable for elders. This guy now, e get wisdom, no be small. Sense dey im head. Na so you go take know responsible men. Yes.